Barangay Media Action Center. Estang kaw agwa na morning breeze tubungan iliking agwa na talon-talon konsyerne dal mga motorista. Mas da mga detalye sa report ni Ka Fred Atilano. Estang kao iliking agwa, testa lang siyempre problema i concerne del barangay Tugbungan i barangay Talon-Talon. Este base na mas resiente visitada del news team na dos mencionado barangay. Como lang doon naman puesto si partner Joseph Sosobrado na porsyon del barangay Tugbungan este el disuyo obserbasyon. No hay kita ulan pero ang kinar de ondo el agua aki partner na morning breeze barangay de Tugbungan. Doon di gani tapoy di kita mira aki partner oh, ondo el agua. Mira kung kila di ondo el agua partner. Mira kung ikulo tapasa oh. Ondo de partner. Donde este problema de estang kao agua, admitido al barangay opisyales del Tugbungan, este por el mga defectoso drainage, donde na parte del barangay Tugbungan, tiene man reklamo unuay, tiene sila mga personajes para limpia con el drainage. Pero limpia o kita agua aura. A la mañana, ta continua estanca. Y asigun con kagawa Jeffrey Faustino, este concierne problema de drainage y allí va sila na atensyon del City Engineer's Office, donde nalao del City Engineer's Office, asigun y anda también midi para el posible rehabilitación. Ay, sus, bira-bira lang kayo. Tap, bira-bira lang kayo. Tiene que el, anda kayo el city engineer sa ala, tiene se propose para sila arreglar el drainage. Si tiene ya, yan, anda sila check siya, kabar kami tamin para akalo na, pone kami gente para limpia con el drainage, para corre lang temporario el agua. Bira-bira lang, kami todo malodo, malodo sa kabakay. Mientras tanto, el concierne del mga opisyales del Talon-Talon sobre con el leaking de agua na frontera del cementerio de Talon-Talon no hay pa siempre encontra si donde diferencia pero ta cree el barangay kay este leaking agua grande posibilidad kay del Zamboanga City Water District este considerando también kay el presente situación no hay agua el drainage desde arriba porción por el soles, pero el drainage donde tiene manhole visible sin descanso al agua, donde esté taman a pabor na regada de siembra na mencionado lugar, base na mas reciente video e puede capturar el cámara del media, do lo mismo tiene pozo de agua na canto del camino. Checking man sila pero tiene lang siyempre man na el agua. Water district sikap at binlimpyo. Mientras donde man puesto si partner Jonathan Halon na highway portion del Barangay Divisoria, en particular na frontera del Divine Mercy Church, pedestrian lane sa Pauyal Pintura, amo el concerne del mga motorista y mga vivientes. Sa pasar el mismo también na pedestrian lane, sa pintura, no matutupo nila raya si pasar. Bien na kanya kayo, koraw yung kayo del raya, del pedestrian lane, y manataya el tiempo de sila sa. Donde este concierne inmediatamente y allí va el immediate atención del DPWH para el posible acción na más temprano tiempo. So, no, schedule sa problema man kasi, nagproblema lang ay schedule no west pa sila ahora. Todo se payment marking, todo se procura mas sila kita. Ay, Lo que más allá kasi kami requisition sa materiales, it's a matter of the scheduling na lang kay o kung bilang kasi sila gente. Kaso man ako kanila si cosa pwede man priority agi. Si. Pura kami. Kay si Ano yung the iglesia? Para na Barangay Media Action Center, Cap Fred Atilano. I-media mo, solid.